Oke guys, hari ini kita OTW lagi. Kali ini di spot yang berbeda ya. Kali ini kita akan ke pulau seberang sana, di ujung sana, di ujung pulau. Sana, di bagian ujung pulau sana. Mudah-mudahan kita dapat rezeki. Ambil itu arkok. Perjalanan jauh kita hari ini. Cuaca ya, alhamdulillah bersahabat. Oke guys. Wih, arkok. Wih, arkok. Wah, ini lagi buka talinya. Iya. TW lagi kita. Sana ada teman juga satu. Arkok mantap pergi. Tapi nggak tahu mana orangnya ini belum datang. Arkok. Kamera utama sudah tiba. Sana satunya. Haikal, mantap kah? Gas. OTW spot baru. OTW ke Pulau Seberang. Masih dengan Arkok. Dengan Arkok sama Bang Andi. Sampai ketemu di spot selanjutnya. Oke guys, perjalanan menuju spot. Santai sekali mereka guys. Guys, sudah tiba di spot kita, Pulau Kapota. Jadi kita belum ke ujung sana, di ujung, karena masih cuaca masih agak kencang angin dan arusnya. Baik, dan Arkok sedang bersiap, mantap, Arkok senang. Itu kita punya teman satu. Kalau di sana itu tadi tempatnya kita Pulau Wangi-Wangi, guys. Pulau Wanci biasa dikenal orang Kabupaten Wakatobi. Sementara kita sekarang di sini ada di Pulau Kapota, Kabita, Kecamatan. Santuy ya, santuy. Terus guys, Baim di belakang. Baik, Bang Baim. Semangat. Aku berikan semangat ya. Uish. Apa itu? Strike guys. Bang Baim di belakang. Strike cu. Coba Bang Baim angkat dulu. Mantap cu. Lihat kamera. Wih, keluar ya. Mantap. Oke. Wih, strike Arkok. Wih, besar guys. Cilik strike. Kita lihat kenapa. Cuaca cerah tapi panas. Sedikit ekstrim. Dan agak bergelombang pagi dari sini memang. Itu apa? Semangat sekali aku. Yo.
Argok bisa strike. Kita mancing ke pinggiran tapi lautnya dalam, guys. Oh, strike juga. Wih, alhamdulillah kerapu. Coba Argok. Argok. Mantap. Ay. Coba pegang 2 tangan, Argok. Wih. Alhamdulillah, boy. Nice. Wih. Oke, Argok. Mantap. Strike lagi ya, Bang Baim. Argok, bagaimana kabar Argok? Di depan. Oh, masih umpan kan? Oke, Bang Baim strike lagi, guys. Masih semangat. Panas melanda, guys, dan cuaca yang sedikit tidak bersahabat di sini. Harus kencang. Wih, ikan besar itu kan. Coba angkat. Pokok. Oke. Argok. Masih pasang umpan. Cuacanya agak harus kencang. Dulu sedikit. Ya. Argok tadi habis dapat ikan kerapu langsung bersemangat deh. Hilang capeknya katanya. Hilang pesan. Ini Pulau Kapota, Kabita, Kecamatan Wangi Selatan, Kabupaten Wakatobi. Strike, Argok. Bang Boy, masih coba Bang Boy. Strike. Langsung guys. Oke, mantap Argok. Strike, Abang Baim. Pogot lagi, guys. Pogot kayaknya, katanya. Tapi kita lihat. Strike. Argok. Argok. Kenapa itu Argok? Warna putih, pogot. Wah, cuaca panas terik. Panas sekali ya pribadi. Strike lagi, Baim. Bang Baim strike. Kita lihat ikan apa, saudara-saudara. Kira-kira mai, apakah ikan poko lagi, ataukah ikan sunu, atau bahkan mungkin ikan yang lain? Coba kita lihat. Oh, ternyata kait, guys. Tidak dimakan ternyata, guys, kena mata pancing. Argok. Argok. Apa coba? Argok sudah mulai bosan kan tampaknya, guys. Setelah mendapatkan ikan kerapu tadi, guys, cuaca angin kencang, arus juga. Strike Argok. Bang Boy, coba minggir langsung gitu, Bang Boy. Kasih lihat dia punya tampang yang hitam kelam itu. Argok. Strike lagi. Baik gua, strike gua. Aduh, ternyata belum seru. Ayo Argok, wih, besar kayaknya. Besar kayaknya gini, Boy. Mantap sekali. Ayo Argok. Masih berjuang Argok. Argok sudah kelelahan. Ayo Argok, kamu bisa Argok. Ayo Argok. Kai. Coba Argok. Ikan sunu. Ikan sunu lagi guys. Tapi tersangkut juga dengan motor pancingan. Tarik pancingnya Baim.
Coba kok. Arkok memang. Mantap. Mogok bro, mogok. Ini kita tarik mereka sampai di Oke, guys, kita pulang perjalanan pulang menuju pulau seberang tempatnya kita, Pulau Wangi-Wangi. Mesinnya mogok dari ditarik. See you next time, Pulau Kapota. Oh guys, alhamdulillah kita sudah tiba. Sudah tiba di kampung halaman. Ini tadi, ini yang bikin kita lama tiba nih. Bikin kita lama tiba ini. Mesinnya rusak. Akhirnya kita tarik sampai perjalanan 1 jam lebih. Lihat, baru tidak ada muka-muka bersalah. Coba bilang terima kasih. Sama-sama. Alhamdulillah kita tiba walaupun cuaca tadi agak kurang bersahabat. Jadi kita segera pulang. Coba Baim, kita lihat hasilnya kita dulu hari ini. Oi. Arkok. Malah kira putih itu Arkok. Oke, hanya ini guys. Hasilnya kita hari ini. Alhamdulillah. Masalah cuaca kurang bersahabat. Ikan pare, kerapu, pogo, sunu. Baim. Baim, oi. Oke, kita bersih-bersih dulu guys. Arkok. Nah, memang mantap Arkok hari ini. Oh guys, jangan lupa ikuti terus perjalanan kami. Jangan lupa juga like, share, comment, and subscribe. Tunggu di part selanjutnya. Kita ketemu di part selanjutnya, di part selanjutnya, trip selanjutnya. Oke, see you next trip. Enjoy. Bye bye.